Mba'etekópa? Ame'ẽ che maitei horyvéva mbo'ehára Eulalia Benítez de Leguizamón-pe, omoakãva Ateneo rembiapo táva Coronel Oviedo-pe, hendive omba'apóva, mbo'ehára Isabel, mbo'ehára Eda, mbo'ehára Polonia, ha mbo'ehára Blanqui, avei ko'ápe mbo'ehára katupyry Elvira. Ha opavaetéva peẽme peiméva, pejúva ko ka'arúpe pema'ẽtũ pemoirũ mbo'ehára pyahukuéravape. Chupekuéra heta vy'apavẽ ha pe mba'e tuichavéva péicha mbeguekatúpe ikatu jahupyty jahávo umi mba'e jaipotáva ha pearã jaipota mante arã. Oĩ sapy'ánte ohekávo pe ikerayvoty, omoañetesévo pe ikerayvoty sapy'ánte opa'ãpa'ãva ha oguapy ha Peichahápe ndohói tenonde gotyo, opytánte upépe. Ha ápe jahecha umi itenondéva, umi ipy'aguasúva, umi oñeha'ãva ára ha ára okakuaave. Omombe'use chupekuéra, ápe mbo'ehára pyahukuérape, peẽ pehecha chupekuéra ko'ápe ha ha'e ha'ekuéra añónte hína. Kuehe guive ore roikundaha ko ka'aguasu tuichakue javeve, kuehe voi porã roime kuri repatriación-pe, upéi asajemiévo peteĩ aty tuichaguápe avei, asajemiévo ka'aguasúpe, asaje pastoreo-pe, ka'agu roho Campo Nueve-pe, ha ka'aruetéma José Domingo Campo-pe. Ko pyhareve oreko'ẽ kuri Vaquería-pe, Ñuũ. Ha yvyeténte roime kuri San Joaquín-pe, ko'ág̃a penendie ko'ápe, ha rohokuévo roha'arõ Ayala-pe. Ha upéi ág̃a oiko va'erã koichagua aty, Concepción, Amambay, Canindeyú, Alto Paraná, Itapúa, Misiones, Ñe'ẽmbuku hemby gueteri. Ha mbovy peime peẽ 750 mbo'ehára pyahu. Pende reta hína. 2019 peguarénte, 2019 peguánte hína, 750. Ko Ateneo ombotýta ko ary kóvape mbohapypa po ary, 35 año ombotýta Ateneo. Ha pe Ateneo oñepyrũ haguégui hembiapo ko'ág̃a peve ha pende reheve penendive ohupyty hína 26.500 mbo'ehára rasami. 26.500 Paraguái tuichakue jave. Ha péva peteĩ mba'e iporãitereíva, ohechaka ñande ápe jahechaháicha mba'éichapa heta ñande rapicha ohecharamo ha omomba'eguasu pe ñane ñe'ẽ guarani. Ñande jaikuaaháicha avei heta karai, kuñakarai hi'aremivéma oikuaa porã mba'éichapa heta jehasa asy va'ekue guaraníme ñañe'ẽ haguére. Oĩ heta oñemoñesũ va'ekue, oĩ heta ojejurupete va'ekue, oĩ heta tapicha ojejahéi va'ekue hesekuéra guaraníme oñe'ẽre. Ha péva pe mba'e mbeguekatúpe ohasa tapykuévoty ha jahecha ko'ág̃a peẽichagua oñembojáva, oñemoarandúva ha pe hembiapo rupive oñeha'ãtava ohupi yvate yvateve pe ñane ñe'ẽ guarani. Ministerio de Educación y Ciencia imandu'a irundy mba'ére pe mbo'esyry ñemohu'ã 2019 guápe. Ha pe oñembohéra hína mbo'epyru'ã réra, nombre de la promoción. Peteĩvape imandu'a peteĩ karai hérava Juan Pío Prieto. Amombe'usénte peẽme pe kuatia'atã péicha pembojeréta henonde térã ipypéguio ha pejéta che kóa kuatia. Che ha'éta peẽme pe kuatia ryepýpe oĩha heta mba'e, pe guarani rembiasa oĩ peve. Ha ha'évo peẽme Juan Pío Prieto, péva rembiasa oĩ hína peve. Péva peteĩ karai heñói va'ekue oite mombyry Pilar-pe. Ha'e imboriahu, itúva ha isy avei. Mokõivéva itúva ha isy oñe'ẽ guaraníme, ha'e oñe'ẽ guaraníme, Juan Pío Prieto. Ha'e okaraygua. Heta oĩ ñande apytépe imboriahúva ha okarayguáva he'i, Pe ha'e peẽme, che ndahamombyrymo'ãi, che chemboriahu, che ápe g̃uarãnte ha pépe opyta. Ha Juan Pío Prieto, Juan Pío Prieto ohechauka ñandéve mba'éichapa pe tapicha peichagua ikatu oñakãrapu'ã ha ojupi yvate. Ha'e oñorairõ jepe Acosta Ñúme, umi mitã'ikuéra apytépe, ohecha mba'éichapa umi mitã'i ojejapi, mba'éichapa umi mitã oñeñakã'o va'ekue ajépa, mba'éichapa umi brasileño oha'ã vai chupekuéra ojukávo. Ha upéi pégui ha'e ohasa Paraguaýpe, ha oiko chugui tekomo'ãhára, abogado. Ha upe riremínte ha'e opyta amoite Paraguaýpe omotenonde pe héra va'ekue upéramo Escuela de Derecho, ko'ág̃a héra Facultad de Derecho y Ciencias Sociales. Upéva peteĩ techapyrã, He'i ñande rapicha mombyrýgui oúva mboriahu ha guarani oñe'ẽva. Ha ndaha'éi ku upéi he'íva nañe'ẽmo'ãvéima guaraníme, oñe'ẽ ha ikatupyry guaraníme. Ha upe rire oĩ pe mandu'a avei castellano-pe he'íva heroínas de Piribebuy. Umi umi kuña oñorairõ va'ekue Piribebuy-pe. Ñande heta jey ndajaikuaaguasúi pe ñane retã rembiasakue. Ha péicha amombe'úta peẽme pe rehegua avei, umi umi kuña rembiasakue oĩ avei pe kuatiápe oguerekóvape. Ndaje el 10 de agosto de 1869, oike campamento Cerro León-pe, Piraju ypýpe, Paraguari ypýpe, oĩ Francisco Solano López ha osẽ ha'e iñirũnguérandi ojupi pe yvyty, cerro oĩ apépe ha mboypýri oĩ Pirivevýi. Ha og̃uahẽvo Pirivevýipe ohovaiti chupe peteĩ karai guasu, peteĩ mburuvicha pepegua, avave guasu naimandu'áiva hese, Pedro Pablo Caballero. Ha Pedro Pablo Caballero ohayhúgui Lópezpe osẽ he'i chupe terehóntena nde, epia, tereho ambue tape rehe, ha che ha ápe roiméva roñeha'ãta rojoko brasileño-kuérape nde reho aja. Che ha'e kuaavévape jahayhúma ñande Ruvichápe jajapo hag̃ua pe ha'e ojapo va'ekue, oikuaa porãgui ikatuha omano peichahápe. Ha oho López ha el 11 de agosto umi brasileño omongoráma Pirivevýi. El 12 de agosto oñepyrũ pe ñorairõ huguyve va'ekue, pe ivaive va'ekue pe ñorairõ guasúpe. Pépe voi porã iko'ẽ 16.000 brasileños, 16.000 brasileños ha 1.600 paraguayos oĩ Pirivevýipe. Japyte mitã ha pe ko'ã jahechaha ko'ã joguaha mitãrusu ha kakuaáva ituja ha ig̃uĩg̃uĩva, 1.600. Ñepyrũ pe ñorairõ sapy'aitérõ g̃uarã haimete ojukapáma hikuái ñane retãyguávape. Ko peteĩ pytu'u'imi oñorairõ jey, opytu'u jey ha pe oñepyrũ jeýtavo asaje potaitégui. Ha pe peteĩ ñande ñane retãguáva hérava ha'e mburuvicha avei, Capitán Solalinde, ohecha amoite hovái peteĩ kavaju ári brasileño-kuéra ruvichápe. Ha'e brasileño ruvicha héra va'ekue João Mena Barreto. Ha ohechávo Solalinde ohenói peteĩ mitã'ípe, ha'éta peteĩ mitã'i, papo ary quince año rasamínte oreko. Ha avave guasu naimandu'ái ra'e hese, avave ndoikuaái mávapa ha'e. Pe mitã'i héra va'ekue Gervasio León. Gervasio León oñe'ẽ inglés-pe. Gervasio León oñe'ẽ portugués-pe. Gervasio León oñe'ẽ castellano, oñe'ẽ ruso-pe, noñe'ẽi chino-pe, oñe'ẽ guaraníme. Ha Solalinde avei noñe'ẽi inglés-pe, francés-pe, alemán-pe, ha'e oñe'ẽ guaraníme. Ha he'i chupe, Ehechápa pe kavaju arigua? Ahecha, he'i chupe Gervasio. Ejapi ha ejuka ñandéve. Ha peichaite ojapo pe mitã'i, ojepyso upépe oha'ã ha ojapi, ha ojuka João Mena Barreto-pe. Ha péva ogueru peteĩ sarambi hapykuéri. Nimbora'e João Mena Barreto, el Conde Deu. Máva la el Conde Deu? Péva la Triple Alianza ruvicha. Ha pe ijyvatevéva, peteĩ brasileño. Nimbora'e ha'ekuéra ojohayhu. Ha'ekuéra oiko oñondive kuimba'e kuimba'éndi. Ha oikuaávo el Conde Deu-pe oiko va'ekue, osẽ he'i umi ñorãirõharakuérape, Tapeho pejukapa che oĩva guive Pirivevýipe, ha pehapy chéve Pirivevýi. Ha péicha ou, ojukapaite kuimba'ekuérape. Oĩ peteĩ tasyo, oĩ hospital ja'éva, ha pépe poteĩcha seiscientos oĩ ñande rapicha ha brasileño mimi ijapytevekuéra. Ha oike hikuái upépe ojapipaite, oñakã'o ha upéi ohapy pe tasyo. Oĩ heta ára rire imandu'áva mba'éichapa sapy'ánte umi ohasáva pérupi ohetũ peteĩ pe ñande rapichakuéra pire okái va'ekue, ryakuã oĩ peteĩ upépe. Péicha jajuka vai kuri umi ñane retãyguápe. Umi oñe'ẽmbaite va'ekue guaraníme. Ha ndaje upépe, upépe opáva kuimba'ekuéra. Ndaje osẽ oñemombe'uháicha sa, cien, kuña. Kuña oĩ apépe opaichaguáva. Umi umi kuña pyapy, umi kuña mbarete, kuña Paraguái, kuña oñe'ẽva guaraníme, noñe'ẽiva ambue ñe'ẽme. Ha mba'e ojapo umi kuña? Hesekuéra imandu'a pe Papa Francisco, he'i jave la mujer paraguaya la mujer más gloriosa de América. Ha oikuaa porãve pe ñandehegui pe ñane retã rembiasa, oikuaáguinte he'i pe he'íva. Ha'e ojapo ha'ekuéra osẽ ha ombohovái brasileñokuérape, ita, ytaku, yvyra, piménta jekakuére. Ha sapy'aitérõ g̃uarã umi brasileño hembiapo ojukapa ichupekuéra. Ha pe ñambyasyvéva umi kuña opyta va'ekue hekove rehe, umi brasileñokuéra oñembosaraipa hesekuéra, sarambi ojapo umi kuñágui. Ha ohasa rire umi ára umi kuña ohechakuaa umi brasileñokuéra ombohyeguasu hague chupekuéra. Ha pe ojapo hikuái ha'ekuéra peteĩ mba'e che ndavy'ái oĩneha ambue tetã rupi. Ojapótava umi kuña ojapo va'ekue ko'ápe. Oikuaávo hyeguasu hague brasileñogui ojuka imembykuéra hetepýgui. Ndaha'éigui mitã ha'ekuéra oipotáva ha péva umi brasileñokuéra orairõgui chupekuéra. Ha umíva ojapo umi kuña. Ha jepémo péicha omanombaite nunga upéi, umíva umi kuña opyta mandu'arãme. Ha pe oĩ kuñakarai ápe omongora pe Acosta Ñu. 20.000 oĩ hikuái. Ha irundy su 4.000 mitã'i ñane retãguáva. Oñepyrũ pe ñorairõ ha ojuka hikuái umi mitãme. Ndaha'éi ko ojapínteva, oñakã'o umi mitãme ha ohupi pe iñakã péicha huguy rehe ha ohechaka ojoapytépe mávapa ojuka mitãme. Ivai. Oĩ ndaje heta mitã ipojáiva umi brasileño-kuéra retyma rehe ha ojerure osapukái hesay ani hag̃ua mba'eve vai ojejapo hesekuéra ha jepe upéicha ojejukapa. Pe ijerére ka'aguymimíre oĩ isykuéra oñe'ẽva guaraníme avei. Oñandúva pe mba'e guasuete guaraníme ha ndikatúiva osẽ oikuaágui ha'ekuéra omanotaha avei. Kóa ko aravo rupi michĩmie ág̃a ohasamivévo ndaje opa pe ñorairõ. Ha pe ñorairõ opávo omendy hikuái tata ha hendy Acosta Ñu. Mitã'ikuéra retekue upéva okaipaite. Mbohapy su irundy oĩ va'ekue, 4000, mbohapy su 3000 ojejuka upépe. 3000 mitã'i ojejuka. Posa 500 opyta brasileño poguýpe, prisionero de guerra. Prisionero de guerra mitã'i ha posa 500 oho López rapykuéry. López omano primero de marzo 1870 Cerro Corápe ha omano ha'e ohasa peteĩ ára pokõindy, ehechakuaa hag̃uánte, peteĩ ára pokõindy, una semana-nte ohasa ha pe oñembohéra al ejército de ocupación onohẽ peteĩ kuatia ha pépe he'i prohibido el uso de la lengua guaraní en las instituciones educativas. Pe ñorairõ ndaha'éi voi paraguayokuéra ojejuka hag̃ua, ojuka hag̃ua jepe, ojukava'erã kuri ñane ñe'ẽ avei. Pe ñorairõ oñepyrũ mboyve, pe ñorairõ guasu oñepyrũ mboyve oĩ va'ekue peteĩ karai opyta mandu'arãme ha ivaíva, péva héra va'ekue Bartolomé Mitre, Argentina ruvicha, argentinokuéra ruvicha. Ha'e he'íma va'ekue voi, ha heta ha'eichagua he'íma va'ekue voi, Ñande jajukaséramo Paraguáipe jajuka raẽ va'erã guarani ñe'ẽ. Ha upévare, che opávo pe ñorairõ, mba'e ojapo hikuái? Pya'e porã he'i anive ojepuru guarani mbo'ehaokuérape. Ha péicha oúma umi ñande rapicha oho va'ekue Argentina-pe oñemoarandu mbo'ehararã, ou ko'ápe oñepyrũ oipuru pe ñe'ẽ hetaite ñahendúva pérupi guarango. Mávapa pe guarango hína? Pe iñe'ẽky'áva, imboriahúva, iguarani ñe'ẽva, tekokaraygua, pe guarango, ivaíva. Anive hag̃ua ndehegui oiko guarango, nde reñemocastellano ñe'ẽarã. Ha péicha mba'e ojapose hikuái ojukase pe guarani. Pe arapykuerépe mba'e opyta avei ñande mandu'arãme umi oñemoñesũ va'ekue guaraníme oñe'ẽ haguére, umi ojejurupete va'ekue. Ha pe mbo'ehára Porfiria, upe oguapýva, Rufina nde po Porfiria, Rufina, ikane'õ hína che mbo'ehára. Ha'éngo oho mbo'ehaópe ha oĩrõ guare ha'e mitãkuña'i, ajépa. Ha peteĩ ára ojejuhu chupe oñe'ẽramo guaraníme ha mbo'ehára ohenói chupe ha he'i chupe, Ko'ẽrõ emoĩta peteĩ mbo'y ndajúri. Mba'e, mba'e reheguare péva? Ka'ygua ojerure chupe Ka'ygua. ha ogueraha chupe. Omboja'o mbytépe ha ojapo peteĩ mbo'y, ha péva omoĩ ijajúri. Ha ivai vove aja, ojepukapa hese. Péa la último oiko va'ekue che rehe, asẽ hag̃ua la escuela-gui. Ha pépe upéi amosẽ escuela-gui, oñemosẽ la escuela-gui. Nañe'ẽi la ko'ág̃a castellano-pe asẽnte la escuela-gui ha segundo grado pevénte. Ha pero che alee porã castellano-pe ha ndaikuaái mba'ete vera la he'íva la libro-pe. Nde oñe'ẽ castellano, Che ndaikuaái añe'ẽ mba'épa he'i. castellano, la S umi apronuncia isỹi la che kũ. Osẽ porãmbaite ndéve. Otra cosa avei la che sy ikolorete pytã ha irrodéte ha ikartéra, ha la che túa katu itráhe ha imaletín ha la lívrope. Péro la ógapegua ipynandi ha oara, ha la che sy katu oñakãpytĩ. Ojovypaite osẽ arandukápe. Opa umíape oike va'ekue che rehe aheja hag̃ua escuela. Hetaiterei aipo'o, péro asẽ, ndajapói mba'evete ha asẽ. Ha'e oñe'ẽ haguére guaraníme hína. Péate ha Moisés peme techapyrãramo ndaha'éi pe jeje. Ko'ã rehegua ñande jujúta heta hendápe. Ha pe ajerureséta ko'ág̃a ipahaitépe mbo'eharakuérape taimandu'a umi mba'e omombe'úva peẽme ha heta péa rehegua oñembyatyhápe kuatiápe. Péa ndaha'éi peteĩ kuatia nandi ha umi mba'e opyta pende pópe. Ha peẽ ko'ág̃a pemoĩ pe haiti'y ikatu hag̃uáicha pemongakuaa pe guarani. Péape opavave jaipotáva. Pe guarani oje'óramo ñandehegui, opáramo ñandehegui, ikatúta oimeraẽ he'i kóva ndaha'evéima Paraguái. Pe guaranígui aja ñande apytépe ja'ekuaa ñanderehe Paraguái retã. Péa ndaipota penemandu'a porã, heta vy'apavẽ peẽme, heta vy'apavẽ pende rogayguápe ha pe mbo'ehára Eulalia ha hendive omba'apóvape avei heta vy'apavẽ. Aguyjevete peẽ che rendu'akuéra.